элчан дахар дуьйцуш, цуьнан суннат дуьйцуш, цуьнан доьзалхошна шайн белхашкахь, шайн дахарехь, шайн Ӏерехь лайна йолу халонаш, бусалба дин лаьтта букъа тӀехь цара мел хала даржийна дуьйцуш, хаза хилла болу хьехамаш а беш, шайн хьехамаш цхьаъ дийцина даьлча, и дерзийча салаваташ дохкуш, юккъе байташкахь элчан дахар дуьйцуш хилла долу хаза байташ ялош, байташкахь дегнаш, бӀаьргаш а делхош шайга ладугӀуш болчу нехан. Тахана вай мовлид деша гулделлачу меттехь, кхо-виъ валахь, иттех валахь цхьаъ мовлид деша чу гулбелларш, эцу чохь шайн хӀума лелош бохкуш хуьлу, мовлиде кхайкхина ву со бохуш, кхин тӀебаьхкина хилла болу нах дехьа чохь терса а терсаш, этӀа а этӀаш, охьатаьӀна гӀийла. Делан элчан дахар ду-кх хӀокхахь дуьйцуш дерг. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, болх бу-кх буьйцуш берг. И дуьнен чу валар ду-кх довзуьйтуш дерг. Цо лелийнарг ду-кх бохуш а, цуьнан ойланца, гӀелаллица, мискаллица, жоьжахати чуьра тхо хьалха даха ваийтинарг ма ву хьо бохуш, ойла еш ца хуьлу вай. Хьалхалерчу балха тӀера дӀашершина догӀуш ду вай оцу балха тӀехь. ХӀан-хӀа, и мегар дац маггане а, мовлид дешийтар бидӀат ма ду, и дешнарг жоьжахати гӀур ма ву, цо лелош дерг ширк ма ду, цо лелош дерг хьашт доцург ма ду, иштта сонта нах ма бу бохуш арабевлла кхин цхьаберш бу, иблисан хьалхара, иблис болх беш. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вуьйцур ма вара, и хестор ма вара ша. Ухьуд ламмал шен деши хилча, и деши лур дара ша аьлла-кх Хьасанул Басричо, Джунайдул БагӀдадичо, кхиболчу Ӏеламнаха. Мовлид дешийтар ма дара, элча хастор ма вара аьлла, эццахь ваханчун къиношна гечдо ма аьлла. Церан цӀийнан охӀланна тӀе беркат дуьсу ма аьлла. Церан тӀаккха тӀебогӀуш болчу балех уьш бух тухур ма бу, мацаллех, хьогаллех, цӀербалех, хи балех, кхиболчу балех Дала уьш хьалха бохур бу ма аьлла, элча вийцийтича, и вовзийтича, и хеставайтича. ТӀаккха шена ца хуург дуьйцуш, шена ца хуучу хӀуманца, цхьа ца хууш болчу нахана тӀаьхьа а хӀиттина, и дийца мегар ма дацара аьлла, арабевлла лелаш кхин цхьа нах хилча. И дазло вайна, и хала а хета вайна. ХӀокху баттахь шен хӀусаме а балийна нах, шен доьзал охьа а хаийна, царна элча вийцуьйтуш, и вовзуьйтуш, байташкахь и вийцуьйтуш, назманашкахь и вийцуьйтуш. Элчан дахар жайна охьа а диллина, жайнахь дуьйцуьйтуш, и вийцийтар вай декхар ду-кх, и вовзийтар, и хаставар. Дала Къуръан чу хьа ма далийна, Ӏазза ва джалла, астаӀизу биллахӀ: «إن الله وملائكته يصلون على النبي». Баккъалла АллахӀ а, оцу АллахӀ Делан маликаш а элчанна салаваташ дохуш ду, къинхетам боьхуш ду аьлла-кх. «يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما», боху Дала вайга. ХӀай ийман диллина, Делах, къематдийнах тешаш болу нах, диллийша аша цунна салаваташ. Дехкийша цунна, вехийша и боху, къинхетам бехийша цунна, шух Дала къинхетам бан мегира-кх. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь доӀа дечу хенахь, ахь доӀа юьххьехь салават диллина, доӀа а дина, доӀа чаккхенгахь салават диллича, оцу шина салават юккъехь ахь дехнарг духатухур ма дац аьлла-кх Дала. Вай парз ламаз тӀаьхьарчу ташаххудехь вай салават ца диллича, вай ламаз къобал хуьлуш дац-кх. Парз рукн ю-кх эццахь салават диллар. Ма йоккха Ӏамал ю иза, ма йоккха декъало йолуш бу и болх шена чохь. Пайхамар вийцийта муха мегар дацара? ХӀораммо чувало дезара-кх вай иза. Хьалха туьхе кхаллар бен дацахь, хьалха а диллина беркатан. Мовлид дешийта, Делан элча хестон баккхий бахамаш а ца оьшу, яккхий хӀусамаш а ца оьшу, дуьненан сийлаллаш, исбаьхьаллаш а ца оьшу. Делан элча вийцийта, вовзийта, Делах кхоьруш элча везаш долу дог хила деза-кх. Ӏаламах къинхетам беш, ваийтина хилла волу и Делан элча веза ма-веззара веза а, и хасто ма-веззара хасто хьекъал, кхетам, ийман лойла вайна Дала. Амин. И хесто мегар ма дацара бохуш, вайна юкъе и къамелаш туьйсуш хилла болу нах Дала совцабойла. Веза сийлахь хилла волчу Дала вай Ӏеса хилла долу догӀмаш кхана догӀу долчу къематдийнахь оцу сийлахь хилла волчу Делан элчан шапаӀатах хьоьгуш ма хилийта вайна Дала. Амин. Дала цуьнан шапаӀат кхачадойла вай. Марша вогӀийла-кх хьо, Делан элча. Марша вогӀийла-кх хьо, дуьнен чу веана хилла йолу хаза оршот, Ӏуьйре. Марша ягӀийла-кх, Делан элча, хьо веана заманаш. Марша ягӀийла-кх, Делан элча, хьо веанчул тӀаьхьа мел яьхкина заманаш. Марша вагӀийла хьо, Делан элча, массо а заман чохь а. Делера салам-салават хилла хьуна, хӀай Делан элча. Делера къинхетам хилла хьох. Веза сийлахь хилла волчу Дала кхана догӀу долчу къематдийнахь ша шена луучунна шен дикачу лайна лур ду аьлла хилла долу, билгалдина хилла долу и сийлахь даржа, василат боху даржа лойла-кх хьо. Дала хьан умматах дойла тхо. Веза сийлахь хилла волу тхан элча, кхана догӀу долчу къематдийнахь хьайн шапаӀатах дахий тхо хьега ма делахь. ХӀай Делан элча, сират ай тӀехь тхуна гӀо делахь, маьхьшар арахь тхуна гӀо делахь, кошахь тхуна кош дахарехь гӀо делахь, массо а тхан белхашкахь тхуна гӀо делахь, гӀийла хилла долу хьайн уммат Деле доьхуш вара-кх хьо, дехалахь тхо Деле, ахь дехчунна хьан доӀина Дала лур дара-кх. ХӀай Делан элча, сатуьйсу-кх оха хьо гаре, гӀенах а, самах а. Дала гайтойла-кх тхуна хьо. Амин. ГӀенах, самах гайтийла хьо. Кхана догӀу долчу къематдийнахь гайтийла хьо. Веза сийлахь хилла волчу Дала хьуна гергахь йолчу меттигехь къематдийнахь Дала совгӀат лойла-кх тхуна. Я Расулаллах, салам-салават ду-кх хьуна даиманна а. Веза сийлахь волу Дела, доьху-кх оха хьоьга миска хилла долу, гӀийла хилла долу тхан дехаре и къобалдина, кхочушдина дӀаэцар а. Я АллахӀ, везан Дела, тхан дехарийн жоп ло ахь, тхан лелалле, мискалле хьажий, къиношка ца хьоьжуш. Веза хилла волчу Дала гечдойла вайна а, вай дайшна а дӀабахана хилла болу. Дала дерриге а вай оцу Фирдавсул АӀла боху ялсаманин декъалдина цхьаьна гулдойла-кх вай. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم.